wọ́n ní bàbá porí akọni níṣẹ́ làáfíà lálẹ́ gàràgà Ṣàngó Olúkòso ni tí wọ́n máa ń sọ wípé bàtà ló ní Ṣàngó tàbí Ṣàngó ló ní bàtà wẹ́ ó jọra wọn lóòótọ́ ọ̀rọ̀ sì ń bọ̀ lórí ẹ̀ mò ń bọ̀ wá tú pẹrẹpẹrẹ ọ̀rọ̀ fún yín lórí eléhùn ni o ṣé wá rí oríkì akọni tòní a ó sọ̀rọ̀ nípa oríkì Ṣàngó òun mo kọ́kọ́ yan lẹ́ẹ̀kan yẹn Olúbànbí ìjì àbòkò lórí túláàsì ẹ jẹ́ tún tẹ̀síwájú. ó ti yé yín Olúbànbí ìjì àbòkò lórí túláàsì. Túláàsì ni bìlísì ni. Olúbànbí ìjì àbòkò lórí túláàsì ni bìlísì ni ìjì àbòkò lórí túláàsì bìlísì afọ́jú àjànàkú kò mọ́ni kò mẹ́nìkan. ojú ẹkùn iná ẹ̀gbọ́n ojú ẹkùn iná. ẹ̀yìn ẹkùn oòrùn. Agbede méjì ẹkùn bí iná lórí. Ìyá agi ló bígi. Ibà gbòǹgbò ló bí gbòǹgbò. Ìyá pàǹtí ló bí pàǹtí. Ó ṣèdí fẹ̀fẹ̀fẹ̀fẹ̀ lóko lóko. Ọba Kòso túláàsì. Ṣé ká máa tẹ̀síwájú? Wọ́n tún wá lu eléyìí tó ṣe é jó sí tó lọ báyìí wípé. Ìyẹn náà yẹ yín bó ṣe lọ lélẹ̀ yìí jàgágá jàgá jàgágá jàgá Ṣàngó tó ti jẹ kàtó yóò bàǹbà Ṣàngó tó ti jẹ kàtó yóò bàǹbà Ṣàngó tó ti jẹ kàtó yóò bàǹbà nǹkan tí ìlú yẹn sọ nìyí. àwa ìpadà wípé túláàsì lálá túláàsì lálá túláàsì lálá túláàsì lálá túláàsì lálá túláàsì ṣé wọ́n pé ọkùnrin tó le ní Ṣàngó bíi túláàsì bíi bìlísì kì í wọ́n lọ́rọ̀ ru àwọn èèyàn bẹ́ẹ̀ wípé dandan gbọ̀n ó gbọ́dọ̀ ṣe báyìí dandan gbọ̀n ó gbọ́dọ̀ ṣe báyìí ẹ jẹ́ kí n tún fìkan sí fún yín nítorí pé ìpele ogún eléyìí òun la wà yìí mo ti sọ pé yóò lárinrin yóò ṣẹlẹ́ńkẹ́ jọ̀jọ̀jọ̀jọ̀ òun rèé. Bóde tàlùsì ẹ bá mi tàlùsì bóde tàlùsì ẹ bá mi tàlùsì bóde tàlùsì. Tí a bá ti ń lu irú ìlù yìí àwọn olùsìn Ṣàngó wọ́n máa ṣe báyìí ni wọ́n ń tì í síta nù ni wọ́n ń ti bìlísì síta wọ́n ń ti àlùsì bọ́ síta wọ́n ń ti ìṣòro bọ́ síta wọ́n ń ti àwọn wàhálà wọ́n ń tì í bọ́ síta ìtumọ̀ ẹ̀ nìyẹn pé ẹ bá wa tàlùsì bọ́ta tàlùsì bọ́ta. Ó tún pọ̀ ó sì tún kù síbẹ̀ ṣùgbọ́n nítorí àkókò wa mi ní fẹ́ dá yín lágara. Ẹ wo Àyàn gba ìbàtà lèmi ń jẹ́ ṣé mo sọ fún yín pé wọ́n kọ́ mi nífá mo mọ̀ fá dáadáa wọ́n sì tún fọ̀nà ọ̀fà hàn mí nítorí wípé Ifá tà lọ́fà. Ẹ wo àwọn bàbá mi kọ́ mi ní bàtà mo mọ̀ ọ́ lù wọ́n tún fi àyíníkèrè àwọn tún fi hàn mí. Ẹ wo ó dọjọ́ mi ọjọ́ rẹ̀ Àyàn gba ìbàtà lèmi jẹ́ ọmọ tí Olódùmarè yọ́nú sí èmi ládùlùmọ́lù ti ṣẹ́ ọmọ àkànbí Àyàn
Abìyá àlù sọ dúndùn bàbá Àyàn gbé mi sọ́lá. Ó dọjọ́ mi ọjọ́ rí. I love you so much.